Botol kecap. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Kecap botol. Aduh. Om. Om Swastiastu. Aduh, ampura kudang tiban kadén sing taén mai. Ipidan ugan kari gong ngaji. Gong ngaji kompiang temaga. Sai mai jani sing taén di swargan mirip itu. Tapi luar biasa panggihin titiang niki. Briak-briuk sampun semetoné sareng sami niki. Labda karya ulian pemimpin niki tegas. Nggih, dados, dados tepuk tangan. Wong pemucuké tegas, wénten didukung lantas majalan ke kamar mandi. Manus dik anu jegég-jegég niki nak Agung Ayu tuh. Manus dik énggal gabios-gabios masabunan sing tuh. Langsung kesusutin, sat, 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 mesusutin. Tret, sut manus langsung melaib ke sanggah mabakti. Eh, nyeluk kamen malu. Ngenah-ngenah, klenengi ngenah. Mabakti tiang ke Betara Hyang Guru. Ratu Betara Hyang Guru tiang jagi ngayah ke padang sambian mangda selamet nggih. Masaut Betara Hyang Guru tiang. Ngapa nggih? Masaut Betara Hyang Guru tiang. Ketekok, ketekok. Mara buka rong telune sepanan ngaturang canang. Siapa mataluh ditu? Melaib tiang ke dapur, buka kulkas, wénten canang dingin sekali. Kati coklat warnanya, aturang titiang. Ratu Betara Hyang Guru titiang ngaturang canang sangat dingin sekali. Titiang jagi ngayah ke padang sambian mangda selamet nggih. Wah, langsung pilek Betara Hyang Guru. Ajak ke UGD covid pengenah. Yén itu musim bo ngayah mulih tiang plak. Ka majalan mriki, wah, yén ke padang sambian nganggon kamen masuk angin kleneng. Mus tiang kamene buka kamene nganggon jaler, nganggon sepatu, nganggon jaket, nganggon helm, nganggon sabuk pengaman. Jemak tiang motor sik, sepeda motor trail KLX 150 warna gadang isi putih. Bane magigi. Ané nyilih sik tangin umahé. Reng lah apa jumah starter. Weng, weng, weng. Pang énggalan teked di Padang Sambian, pang sing di jalané bin ngasukang gigi, jumah ngasukang giginé 16, kotok, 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 kotok. Di jalané tinggal ngilut gas, ngapus. Jalan bypass, cat, jalan belok, tiang leser. Lampu merah terobos, wah, ampere sepeda motor tiang, tak, 160 tuh. Live ampere kan tuh, 300 tuh, mapincer, gonyang gasné, cat, teked di Padang Galak, lah gasné. Meli gas melon, tuh kangon, cat, pus. Wih. Bak kata cat, teked dini, kadén tiang prémbon. Kadén tiang prémbon, akan tiang ngajak tukang keyboard, mai. Iya, ternyata calonarang. Oh, bani ngadang calonarang Padang Sambian. Tukang undang léaké nak bedi suargan. Wah, gitu. Nih, ngamah léak mik ini. Tukang undang léaké né meneng di Klungkung, di Losan be awarahum no. Pidan biasané iringang ija-ija ngundang léak. Kaling calonarang. Nah, ulang tahun muda-mudi ngundang léak. Apa kadén anggon léak kok ngaji temaja. Nah, cing kéngkén, yang penting tiang polih ngayah riki di Padang Sambian. Luar biasa. Sekali lagi, pemimpin dan penglingsirnya tegas, luar biasa. Semeton-semetoné lantas semuyup niki sareng mendukung dari belakang. Dija ngalih sebet, tunyan tiang mrérén, makejang takonin tiang dagangé, sing ada menghadap sebet dini. Sing ada. Jak makejang liang, oh, makejang liang. Karena apa? Tunyan ugan muspa, samian nunas ica, mangkin sampun polih ica kedék-kedék jak makejang. Pang ngenah luung icané Ida Betara, jani keras-kerasang kedék pang madingan ked ka sanur, gitu. Ja lakuna, no. Nu nak pedampiak ni. Ayu Ting Ting. Ada gending Ayu Ting Ting ni, nih. Nah, nah, nah. Kereang, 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 kereang. Ido. Hei. Tepat, tepat, jek, jek. Tepat, jek. Ah, pang kéto, suba pang kéto. Ah. Lho. Ini arep penabuh jalan nih, penabuh jalan nih. Ayu Ting Ting. Nah, dadabang, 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 dadabang. Yo, pang kéto. Dini suba édéngang ayahé, ayahé édéngang pemimpinné suba tegas. Panglingsiré mendukung. Para sepetonané lantas makejang, sumuyup, sumuyup jak makejang. Hei. Hei, hei, ah. Tiga apa ya cara ulat kelituk? Nah, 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 pang semangat, pang semangat, semangat, semangat. Ngaturang ayah tumben mainé. Oh. Béh. Igel aja jang renteng aja. Nah. Nah, pakai dulu, pakai tuh. Hei. Hei, hei, hei. Nah. Nah. Igel apa tuh? Tadi cari TikTok igel. Wéh, nang ibu-ibu bareng kita. Nah, pang kéto, pang kéto, uling Klungkung mai ngayah. Pang nyak semangat, pang nyak meriah calonarangé. Nah. Nah. Nah, pang kéto, pang kéto. Onyong, onyong, onyong. Pak dulu, mari. Mé, mé, mé. Igel ciné cara uled kelituk. Padahal semangat cang igel. Begitu? Kamalané ngendok. Adi endok ngutus suba. Hé, hé, hé. Sing kenyatan iba ni igel ai. Suba kenyat tuh nyan. Apané kenyat? Muané endok. Oh, muané endok. Kena orineng igel tanggal kuda go ngaji. Tanggal mati. Tanggal 2. Tanggal 23. Oh, bungut cangé cocok ya nih. Bungut ciné sing cocok. Tanggal 23. Coba kita ben ada telepon maju tanggal 22. Tapi akhirnya tanggal 23 masih ngigel. Oh, ini acara maju mundur. Ini berlewat ke jam 12 tuh 00. Kan tanggal 23 ada ngigel. Masih. Yén né kéné kan kontrak 2 hari ci kan kontrak. Membayar dua kali. Awak ngayah nakonang membayar. Cingat ngayah. Yén nak ngayah patuh cara di pura pang harus bisa nangkep basang layah. Oh, harus tangkep. Oh, begitu. Tuh mara nak ngayah adané. Sing dadi gitu yén ngayah tetep ada paica. Nak mayadnya sing ngurungu kéto. Mai basangé layah bangka nasna. Itu tuh man paica. Oh, mantep tuh harus tuh. Oh. Yén raga di pura, patuh cara cang ajak cai jumah. Oke. Di pura, yén ngelah pipis, sing ngelah waktu. Apa? Di kantor nu sibuk, ngelah ci pipis, maturan ci di pura, tuh mayadnya adané. Oh, pipis. Mayadnya nganggo materi. Mayadnya. Masih ngelah ci pipis? Suba kita sing ngelah pipis, ngelah ci waktu, ngayah ci nyampat di pura, tuh mayadnya masih adané. Oh, ngayah nyapuh. Nyapuh. Oh, mayadnya. Mayadnya. Pipis sing ngelah, waktu sing ngelah. Pipis sing ngelah, waktu sing ngelah, di petirtané ci teka ngonyong negak mendep tuh mayadnya lah. Yadnya apa? Tuh madan yadnya mendep. Boy? Daripada ci sidori teka maturan pis sing ngayah sing taén teka di hari H, peta gén ci. Ni kuang ketuang, ni kuang keniang, ni keniang, ni pelih kéné. Sing mayadnya adané cacat yadnya. Tapi dini paling lunga yadnya. Apa kén? Ibu. Baju putih, kain poléng. Oh. Kejang apa dupa gini sana. Kadén cang murid Mbak Rara makejang. Mbak Rara, artiné nak makejang nunas ica pang sing ci kena ujan. Akhirnya kan sing ci kena. Buling selidan nak balas ujan punyan. Kenapa hujan itu balas? Nah. Kenapa? Ah, hujan. Nih. Bungut ciné de né soléh-soléh takonang. Yang penting suba aman. Suba aman. Ulian lascarya, ya, para napi semeton niki ngaturang yadnya dini. Apa dasarnya yadnya ini aman? Apa dasarnya? Lima dasarnya. Lima dasarnya? Apa tuh? A, I, U, E, O. Aluh, gitu nak mayadnya. Jangan ruwet-ruwet ini sana. A, I, U, E, O. A. A. Pasti agung-agung nih kita. Anak agung semeton. Pasti semeton agung. A, I. Karena ngidang mayadnya I. Apa tuh? Intelektualnya bagus, ingat madué pariangan. Oh, merajan. I, A, I, U. Kati ngidang mayadnya mangkin kati ujan ngidang nahan U. U itu apa? Utangnya liusan. Ah. Duh, mayadnya tuh ngurusang utang. Utang kepada nyén? Kepada nyén? Sesuunan. Oh, kepada Ida Betara. BRI utang. Oh, usaha. A, I, U, E. Sifat empati, rasa peduli dini pun no. Pekedek senyum peduli tuh. Peduli kepada parahyangan. Maka olah semeton riki. O. Oke di mata masyarakat. Oke, nak kagum-kagum di masyarakat. Oh, nggih, tepuk tangan ada. A, I, U, E, O, luung ya. Luung. Tapi yén sing nyidang nyalanang A, I, U, E, O, jangin O wén sik. Apa O? O jangin wén sik. Apa tuh? Oyongang ibani jumah. Omong gitu buang lagi mayadnya. Ganti-ganti cinguk sih. Apa angon? Semeton riki termasuk tati tu tetu. Oh, tati tu tetu. Halo, halo. Ta. Tanggung jawab kepada pariangan sudah ditunjukkan hari ini. Tanggung jawab. Ta. Ti. Dengan tindakan yang nyata, makejang pekedek pekenyum mai rauh. Oh, tati tu. Tujuannya besik, duduk bersama saling mendukung. Oh, tati tu. Te. Te, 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 te. Tepat sasaran undang ci jak cang telung tiban sing ngigel. Oh. Bebuik jak pegawai LPD cuma. Tati tu te. To. To. Top di mata masyarakat. Oh, nak kagung-kagung top di masyarakat. Oh, wah. Lo, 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 lo. Tadi tu teto. Tapi yén sing nyidang nyalanang tadi tu teto, jangan to bén sik. Apa to? Tongosang ibané jumah, oh. Besok sing pragat tongosang. Apa ya sing nyidang? Ada pesen. Engkén? Uli almarhum Pak Agung Haji Kompiang Temaja. Nak bengai drama ditu. Adi ngai? Di suargan. Ngén doén. Parekané Dolar. Dolar. Patih Anomné Agung Haji Kalam. Ayo. Belengkap di kéné Raja Budoné Yudana. Yudana. I Dolar sing ada nimpalin, gelér koné berangkat kemu. Ah. Karena ci pepes ajaka ipidan ngundang léak. Dini koné malu ngundang, yén be sukses, nyusul be ci kemu. Mara Gung Haji WA cang di lina. Dalem Puri? Dalem Puri. Oh, nah, cang nyak kemu. Oh, kan gitu. Kalau sing nawang cang jalané ke Dalem Puri, ci bareng kemu nyak. Adi cang, adi. Adi cang aja. Kurenan jumah nyonyoné sedeng nyangkih kalen kemu. Nyenan yénto kalen kemu, Gung KM lali mulih. Gung K ten hobi kéto-kéto. Ya, cang sing ada lali dina kurenan setut kurenan ini. Dong boya ngelah panak nagung cangan. Toban ciné sing cara ménak uli adan ci bejelék. Mana? Dogler. Dogler kan keren. Apa keren? Dogler. Dog kuluk. Alias cicing, you know. Gler. Gler tuh bahasa Bali kui. Berung. Dogler. Kuluk berung. Eh, ci lemek. Seci. Seci yang kén. Nya orang ci kuluk. Cai. Adan tuh dogler tuh kuluk berung kan. Cang orang ci kuluk. Ayo. Men ci makéngkén ya, Cang? Awak pada uli Kamasan, men patuh banjaré kan menyama. Menyama? Ayo. Menyaman kuluké apa? Cicing. Nah, murda sing bisa dah nih soleh-soleh ortang. Nih nak kéné, nyak pedampiak kéné, nih, yé, oh, nih para istri nih. Oh. Beda aja nih dorian. Pot terus tuh. Nih madan nak ke peken mapet ada nih. Iya, mabalih bondres kena lewat AP mabalih. Oh. Ke peken mapet tuh. Beda aja nih di belakang. Di belakang pasti sing ngelah HP. Nih lingsir-lingsir. Ibu ring dija ngreres sanggul kadi punika, Bu? Sanggul. Tuh. Tas kresek. Wah. Kadén sanggul, tuh sanggul anti badai. Mangda nénten puruk dulu. Iya, beda. Nak lingsir ngajak nih ibu-ibu milenial. Apa bedanya? Beda. Yén pidan ané lingsir-lingsir, ugané kondén lingsir, lakar ke pura, Ujang. Petirtaan, ke merajan, oh, metakon, malu ke semetoné. Eh, Gumbiang, gumbiang. Gumbiang, gumbiang. Bengelah atur-aturan lakar ke merajan. Gitu, metakon. Gitu. Ah, jadi nih, gini, ini, lén. Nah, buke, buke. Gék, Gék Mia, Gék Mia. Gék Ayu, Gék Ayu. Gék Ayu. Eh, Gék Ayu. Gék Ayu, Gék Ayu. Nanti ke merajan pakai kebaya yang mana ya? Oh, kebaya? Kebaya padahal sing lah aturannya. Gitu jadi gumi. Itu perbedaannya. Gitu perbedaan. Yén pidan nih lingsir-lingsir nu mara ngelah oka bayi. Jam 12 kebus okané bayiné. Oh. Kok ke tegalé ngalih sembung. Oh, jang. Uyak, uyak, uyak. Aduh, Betara okan tiangé kebus, kajangin tiang sembung, banyak seger, cek seger. Sambil berdoa tuh. Seger. Begitu nih ibu-ibu milenial lén. Asal kebus okané, wah, jam 12 peteng, wah, paling digaleng bantal. Ih, "Pak, Pak, Pak, HP sungsangnya mana, Pak?" Samsung sungsang, HP sungsang. HP Samsungnya mana tuh? Okané nih ngejer 40 derajat tuh. Ujang. Fotonya ceklek. Upload ke Facebook. Ujang. Duh, kasihan anakku lagi sakit. Iya, tuh nak ngalih sensasi adané, Bro. Cepet sembuh ya. Oh, kan ngalih doa. Maan komen. Beli je. Uling dangin jeroné nak bareng ajak ke Sumba tuh. Oh, Sumba. Cepet sembuh, Dek. Oh, kan terus ada main motivasi. Uling dajan jeroné bareng ajak yoga. Yoga apa yogi? Yoga. Oh, iya kan. Yoga, yo mah kayak nah. Adi kamu lakukan barang Ah, yoga, yoga gitu. Oh. Minum obat nak. Ada mengingatkan. Uling dauhné cocok. Engkén? Biar bisa sekolah besok lho. Terus man motivasi. Né uling loné, Bu. Engkén? Masih cocok. Apa? Lén komen. Apa? Amor ring acintya. Sing, sing cocok ulian sing nawang apa? Iya, coba jani nih. Yén ka ke merajan, wih, akan set baju kan 800.000 kebaya. Ya, harus, Bro. Kamen ji 300. Bu, sandal tinggi ji 300. Satu setengah lah tuh. Bunga emas benda segram. Wah. Nyuwun aturan dini. Adi kita tahu. Masih ngusak bungané. Wah. Tuh. Kéto kuda pakiané ka merajan? 2,5. 2,5 juta. Suba kéto semengan meli canang ka peken. Ji 10 tali maan 50 nu matawan. Kena namanya hukum ekonomi. Hanya né istri ngaba ka merajan. Tungkul ngisi HP, nagih ka merajan, foto malu uling samping. Adi uling samping. Pang sing ilang, pang sing mokoh ngenah, pang berag uling samping. Oké.